Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws lawm, kuv lub xov tooj uas kuv niaj hnub thaij thaij ua video thiab ua clip, kuv ua nkauj ua dhos duab, lub no zoo li no na tsoom phooj ywg saib sawv daws na, qhia rau nej na. Tam sim no kuv yuav tso rau nej saib txhua na. Zoo li no xwb. Cov camera ntau li thiab lawm, zoo nkauj kawg lawm. Tsoom phooj ywg saib sawv daws na, lub no yog lub npog nws thiab, yog npog kiag no xwb. Ok. Nws zoo li xwb. Thaij duab mas 180 diam na, thaij duab thaij video na, 180, 180 HD na. Ok, haib kawg nkaus thiab, nws tsis zoo npaum leej twg thiab yom. Zoo li no xwb. Ok, cov tswv nab na, nws cov tswv nab ces nyob li no xwb. Ok. Koj muab me ntxhais ua li cas lawm? Koj muab los nws pob ntseg nws ua. Ua no. Tam sim no lub koob thaij kuv thaij thaij ntawm no yog kuv poj niam lub lawm. Ntshe niam tes yus. Kuv cov niag cuab tam haum os tsoom phooj ywg, muaj ib tug phooj ywg hu xov tooj tuaj nug kuv hais tias cas kuv yuav hu tau nkauj haib haib no. Tam sim no kuv yuav thaij qhia rau nws tag nrho ib puas yam tsav no, kuv tej cuab tam hu nkauj tej nyob no na. Lub hu nkauj nram no na. Nag hmo kuv muab rau lawv cov hu hu tas peb nyuam qhuav tshem nqa tso no xwb, kuv twb tsis tau dhos rau thiab. Kuv nkees kawg thiab, nag mus haus cawv ib hnub na tsoom phooj ywg. Ok, tam sim no nws zoo li no xwb. Nws cov cuab tam zoo li no xwb, tab sis hu nkauj tsheej diam thiab lauj, tham dab neeg kuj tau, ua lom zem ua tas laus kuj tau. Tam sim no ua ib qhib kuv xov tooj. Kuv nag hmo kuv tau ua ob zaj clip qhia rau cov phooj ywg hais tias kuv mus nyiag lawv cov nkauj los qhia peb tias mus tso tom YouTube tsis raug bản quyền no, kuv twb ua tuaj mus tso saum YouTube na tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Tej zaum ib pliag kuv yuav ua zaj no tuaj mus thiab, zaj kuv ua hmo no no. Ok, ci kawg thiab lub paj teeb no. Lub no zoo nkauj tas npaum no thiab na. Thaij me li no rau xwb ib tsoom phooj ywg tau saib thiab. Lawv ib co kuj nug tuaj rau kuv hais tias kuv yoom lub xov tooj los yog yoom lub koob thaij dab tsi ua tau yuav mus haib ua luaj thiab no ces kuv lub koob thaij zoo li no. Tsis yog na, xov tooj na, kuv lub xov tooj thaij zoo li no xwb. Tab sis nws muaj camera peb lub camera lawm na. Lub me me tim ni ces yog lub phụ, lub ni yog lub chính, lub ni ces yog lub mơ thiab nét, lub saum ni yog lub nét thiab mơ na. Ok, lub tim ni yog lub kej raws lub đen ba la, lub tim no yog lub cig cig liab ploog na. Ok, thaij me li no rau peb sawv daws tau saib xwb. Tsoom phooj ywg, nws xov tooj no kuj tsis kim luaj twg thiab lauj, tab sis ua tau txhua yam zoo heev thiab na. Thaij me li no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib thiab nco qab ntsoov los subscribe rau Mej Yim thiab nias lub tswb na. Mej Yim tso video tam tshiab tshiab peb thiaj yuav pom thiab na. Zoo siab ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Peb mam sib ntsib dua Mej Yim zaj video tam tshiab nawb.